Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru, joto suh hakboi toktor rao, haktor rao tongnai rao, Kaubru khupo naisao tongnai rao, khnasao tongnai rao no ang tini ma sirimo khe bo se. Ta iskal ni lekha poremungma wo ang sani hingmo khe keha thanng ye nuhboi nuhboi mma-mpha bai kau pho no salai mai ya. Bo keha awareness se, joto mma-mpha je chrai khnai tongnai rao ni baoh panda wo important nangmo kaukma se. Bo important kaukma khe kma hing khe, school wo nung borti ong khe, number one, nini document poila wo Aadhaar, birth certificate nangnai, akhe Aadhaar update nangma nangnai, nrao ni bsa rao ni, akhe mpha ni Aadhaar update nangma nangnai. Man bai ye bo document le nang hingphi hing khe, ake pho ni dei khe ye, je thing zaga wo school pore khe, pore mchu ya khe, tre keha school wo baih se ye thanng ou, tre keha school wo se ye thanng ou. Himba, ake phuh wo le keha school wo pore tong ye TC la ya, tre zaga baih se pore ye thanngmai ou. Are bo ta iskal wo khalanaima khe, bari khe nang joto no mma-mpha rao no ma sirimo khe, haksuh ha kona wo tong ye khnanai rao, akhe doli rao wo tong ye khnanai rao le pah sipai ou. Joto suh siya ni baoh panda wo nang alert ong ye sisao ye tongnaima ni kau. Nrang ni lekha bsa mtui pore thing yo khauksuimo bari khe phaimai ou. Kma mi hing khe keha school wo nung borti ong khe, taklai wo borti ong khe, taklai wo baihkhouh ha, ba borsa kari ye baihkhouh ha ong khe, ba borsa kari ya mani baihkhouh ha ong khe, nrang ni bsa mtui, janja ni bsa mtui se khauksuimo wo klái nai. Kma bekhe ong mi klái nai hingmo le nini every year wo, August, July rao wo PAN number hing ye taoh iskal wo all India wo ri yagmo. Abo PAN number da khe loge loge abo no tre keha school wo phut khe hoihmai ya. Are bo ye bini bukti school pore phai kma ong record pah khe ti ye tongnai ni baoh panda wo khauksui ou. Abo khauksuimo ni tate wo nang si yagnai ni baoh panda wo bangma chung siya rao khe tini yo krungha school wo pho no borsa kari suh pho phrungphi ya, akhe borsa ka khebu phut khe tuikhouh ye tinang thanng ou. Bo ma chung tini yo phrung ha hing khe, bari khe keha school wo pho no kaham phongthou, hamya phongthou, school chánai phongthou, school chaya thaoh pho no ongthou, nung borti khe hing khe, ba borti khe ni skang wo, admission la ni skang wo nung bari khe choungsouh ni nangnai, uaingsouh ni nangnai. Are kha ka ye, being bla baihsing ye, private hostel de, private school de, sorkari school de, sorkari English medium de, Bangla medium de, nung je thing school wo borti khe nai phi pho, bari khe nung choungsouh ye la ni nangnai. Ma mi hing khe, nini aini choungmo ya, master ni choungmo ya. Waiha online no hah thanng hing khe, keha master, keha mpha pho, aboro wo tre waiha nung kau sam dei, ang kau sam dei, ang chung janja ni guardian rao choungmo dei khe ye lamai ya. Ma mi khe ta iskal ni lekha wo betha khe khaohsi yagmo. Je education department no khe ye school ni in charge mainai rao le sipai nai. Brekhe jora wo taoh wo khaukchui pai ye tong. Ma mi khe PAN number se baha tini jora pho kroi, baha khe Aadhaar kroi, PAN number damai ya, kmam damai ya, abo dei ma rao PAN number kroi ong ye tongmo rao. Akhe tre mungha APAAR ID hing ye daphi ya ni nang phnang kha. Guardian ni sai Aadhaar update kroi, student ni sai Aadhaar update kroi. Akhe tre keha school wo mmung tongphi ye, tre keha school thanng borti khe phi ye, private school wo dong ha, sorkari school wo dong ha. Akhe bung tre krungha school khe bo certificate clear khe ye, PAN number clear khe tinang pho no thanng ya. Bodei khe ong ye tongnai rao gbangma tongmo ni baoh panda wo nrang no ma siri mi se, joto ni mma mpha bo naisao ye tongnai rao no nrang si yagnai ni baoh panda wo. Yakgu thaoh suh wo le tini yo abo school ni in charge no de, headmaster no de, dosa ri ye, baha guardian rao, teacher rao no ba abo headmaster no gingsa ye pho no tongmai ou. Are bo ye ake ni din ya taoh le. Taoh le koili ni din. gur koili souhphai mdei, chung souhphai ye tongmo dei, lekha le bari khe ye raohruh, raohruh, raohruh khe ong ye thanngmo ni baoh panda wo, lekha pore ma rule rao le betha khe kraoh ong ye thanng mi. Are bo ye, akhe tre moha bo ni loge chung ang sa ni choungmo khe, chini Bru rao hapsuh ha kona wo tongnai, chini Bru ya tre jati pho, joto suh kongthai bara tongnai rao pho, borsi chrai yo, nougkha borsi ba borsi douh wo gona khe ya. Akhe tini yo 8 bosor, 8, 9 years, mane 9 bosor, 8 bosor kaphuh wo se class 1 wo borti khe ni hing ye, phra phra khe kabra ye school borti khe naima choung ou. Akhe áda khe ba le borsi bang mi, aini le direct class 2, class 3, abo dei khe borti khe ni hing ye saohthaih ou guardian rao. Himba nang choungmo bai ya. Akhe mang bo ye, nang chrai phang ching yo borsi ba de borsi douh ong khe, je khe pho school wo borti khe ye nang ri nanai. Abo borti khe ya khosni skang wo khe nrang ni document kma tong, school ni rule, school wo master, headmaster, private school ong khe principal, aro bung kma sa. Abo no nang bari khe ye rule no follow khe ni nanai. Bo follow khe ya ong sing khe, nrang ni bsa se khauksoimamo klái nai, jang biya jang biya laohlang wo klái nai. Aro bai ye, bchi khna hing ye ma choung ou, bo taoh ang joto suh sa ye thanngmo, nrang ni must be document le nang ou, very important sei. Nrang ni bsa rao Aadhaar update clear tong ni nangnai, birth certificate tong ni nangnai, mma-mpha ni Aadhaar update khe clear tong ni nangnai. Abo ong khe se nini bsa ni school wo pore thing yo moha pho khaukchoimo kroi, PAN number de, APAAR ID de khe ye nini khaukchoimo kroi khe ye kaham khe ye nini bsa jething school wo thanng pore nai pho nung khaukchoimo kroi khe ye, borti khe ye school kaham rao wo thanng ye pore mai nai. Mami hing khe chung le, bari khe ye saohkching saoh hing ye brouh ni bkhang no se nai ou. Abo bsing ni rule, abo tini yo internet ni somoi, internet abo khaoh bai le naisuh ya, online abo khaoh le naisuh ya. Aro bo ye je online internet naisuh ya rao, school ni je master rao samo, school ni je headmaster samo, ba head mistri de, abo samo rao no khrih khrih khe nang guardian rao bari khe ye naisuh ni nangnai, kaula ni nangnai. Are ong ya khe, ta aiskal wo le, taoh ni purthimbi yo le, lekha snungmung khaoh bai bari khe ye khaukchui ye thanng ha. Bongso rao, bongso jati takhu rao, joto mma-mpha rao, hanao phaiyong rao, janja ni bsa no lekha phnuh nai ni baoh panda pho ta aiskal le lekha wo khaohsi yagmo ni somoi se. Chung khebu taoh wo se raisa ye tongmo lekha snuh naima. Being khebu khaohsimo ni somoi se ongsa ye tongmo ni baoh panda wo. Aro bo ye bo kauma no, mami hing khe ma sirimo khe bo se, je siya khe gbangma chung tongpai ou tini pho. Are bo ye sasaoh ni bsa no school wo borti khemo pho se paupai ye thanng ou chini brouh rao le. Nrao mchimai khna hing ye ma choung ou, bo taoh ang samo, bo kauma no kaham khe ye, aro bo ye khakchang ha, joto tini ang bo samo rao no kromo tong ha hing si khe, ba nang khoma khe di hing ye nang thai no ang saingphi ja ou. Mami hing khe, bo kau gboima ong sing khe, bo video nchi yo nang share khe di, tre being no betha khe ye, bo le keha awareness hing ye nang mchi yag nai, simrungma chung no phnuhmo se hing ye nang mchi la nai ni baoh panda wo nang no ang ma saphi ou. Akhe miya khe nai ni video wo, Tripura ni history, abo pho no khnaih sarui yo khe nang mai saophi nai. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre buskang video kta mai sa nai baoh panda ang krung ye tong di.